Alright, brother, go on, go on, do your thing. Alright, big up yuhself. B6. Over here, bro. Yuh hurt mi, fam. Young youth dem nah stay focus, bro. A real life, man. V6, stay focus, mi dog. We want di right thing, yuh know, mi bro. Yuh know. Right way, man. Over here, mi see it, yuh know, dog. Serious time a gwaan, yuh know, brother. People nuh even a realize, yuh know. Yuh see mi? Over here, mi sleep, yuh know, mi and di security dem, mi dog, dem deh up deh so. Yuh see wah gwaan, yuh see wah gwaan a LA? True, man, a whole heap a crazy shit a gwaan, man. I don't know how people seh dem nuh believe inna God and dem nuh believe inna what. Yuh haffi believe inna God, man. A weh yuh a seh, man? I don't know how people do it, brother. Right now. God a master, God a creator, God give we life, mi fam. Right now. Weh yuh see a gwaan a LA, yuh know, brother. Deh inna di Bible, yuh know. Oh, think a Joel. Remember if a Joel it name. Seh di sun shall, sky a darken up and get red like blood. Tap up di screen, people. See mi? So, people haffi know dem thing deh, brother. Real life, man. V6, hear mi a seh, dog. We want di right thing, yuh know, mi bro. A whose Prince this? Alright, bro. Big up yuhself, yeah? Yeah, man. Active, bro. Big up yuhself. Alright, Prince. Yo, add Prince now, bro. Big up, big up, 9G. Yeah, big up yuhself. Add back that G, yeah. Yeah, man. Weh yuh a do now, mi father? People. Yeah, when my boy a reason about it, mi come forth, people, I jump I want to know go over mi page and all of dem thing I hear. I go tell unu now. Mi a didn't blow. Science, man, unu nuh come. Bro, yuh know seh we nuh too want no science over here, though, bro. Don't worry about what you're doing, man. It's what I want the people to know about this thing, you know. So wah dat deh? Okay. People, you want. Di moderator dem hungry, yo. Moderator dem hungry, yo. Fuck di moderator dem kick weh man to blood. Yo, di same man dem kick weh man fast. Dog a show so. Yo. Prince. Yeah, yeah, mi G. Weh yuh seh gwaan now? Yeah, man. No, when yuh a seh wah gwaan a foreign, mi seh di white man, di rich man dem a get rid a di poor people dem. No, man, because, brother, right now, dog, I know, dog, di world fuck up, dog. Yuh haffi fight fi di sort of life, a joke thing. Well, a fight a gwaan and youth dem kinda realize it, 'cause mi check it out right now. Jamaica nuh realize seh, yo, di man dem a try set up we fi kill off one another, 'cause dem waan get di nation weak. Yuh understand?